Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita masih diberikannya umur, diberikannya kesehatan, diberikannya taufik hidayah, dan masih lagi kita kawal hadir di majelis taklim kita. Mudah-mudahan kita terus diberikannya taufik hidayah, amin ya rabbal alamin. Masih lagi kita mempelajari kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena memang salah satu daripada nang penting nang wayah ini kita banyak tertinggal, yaitu kurang pengenalan kepada Rasulullah. Jadi mulai zaman kita sakulah, nang mana sakulah? Tapi ada bahari di sakulahan dikisahkan kisah Rasulullah, ya Allah, bahkan sampai di majelis-majelis ilmu tapi ada juga cuma sapotong aja. Jadi ini sebenarnya salah satu nang penting. Karena dengan mengenal inilah akan menambah cinta. Ya kalau lah kita sudah sama-sama paham aja, tak kenal maka tak cinta, tak kenal maka tak sayang. Artinya kayak apa kita hendak sayang, hendak cinta lawan Rasulullah, amun kada tapi tahu juga kisah Rasulullah. Jadi yang pertama kita dulu nih mau ulang-ulang sambil mempelajari lagi kisah Rasulullah. Kayaknya nang mana ingatnya dikisahkan pulang kena lawan anak, lawan cucu. Salah satu daripada pendidikan kakanakan yang penting di dalam hadis Nabi, adibu auladakum ala zalasi khusol. Ujar Nabi, didiklah anak-anak kalian atas 3 sifat, atas 3 perkara. Jadi kakanakan mulai halus-halus 3 macam ini dulu yang ditanamakan di hati kakanakan. Hubbi nabiikum, yang pertama cinta kepada nabi kalian. Jadi mulai kakanakan pemulaan benar halus-halus mulai tika jaka kita itu sudah supaya inyak kenal lawan nabi, cinta lawan nabi. Dan kemudian yang kedua, wa ahli baitih, cinta kepada keluarga nabi. Dan karena kada bujur lagi cinta lawan nabi, amun kada cinta lawan keluarga. Dan kemudian yang ketiga, watilawatil Quran, supaya katuju membaca Quran. Ini kita lalu kita seorang nih merasakan aku nih kurang ketiganya. Nah pengarannya tadi cinta lawan Nabi kurang, cinta lawan keluarga Nabi kurang, cinta lawan Al-Quran kurang. Jadi inilah yang perlu kita hidup-hidupakan lah pulang, terutama diri kita berdahulu nih. Kayak apa kita hendak mendidik generasi nang di bawah kita, aman kita seorang aja belum. Jadi kita mulailah ini tadi di antaranya di majelis kita ini kita mau ulang-ulang mempelajari kisah Rasulullah. Sapaket aja lawan kisah keluarga Rasulullah. Karena di dalam kita mengisahkan kisah Rasulullah itu kada keluar kada terpisah daripada kisah keluarganya Rasulullah, kisah sahabat-sahabat sidin. Lalu diantara yang penting juga pulang tadi sebutin yaitu Al-Quran, supaya kita perhatikan, supaya dipelajari, supaya dibaca. Ya walaupun sudah beberapa minggu ini kita kada membaca lagi suratul Waqiah, 2 minggu kan sudah, nyalah 3 minggu kalau lah. Mudah-mudahan aja di rumah tak baca aja tak. Aku kok diingat gitu ini, nah ya pang itu pang, mudahan karena diingatkan benar ya. Ujar ulama lah, minimal daripada Al-Quran, kita kata kawa juga marutin akan membaca Al-Quran, minimal daripada Al-Quran itu ada 3 surah. Nang seharusnya jangan jakanya kawa tadi ada di dalam dada setiap orang Islam, setiap orang beriman. Pertama surah Yasin, kemudian yang kedua suratul Waqiah, kemudian yang ketiga suratul Mulk, Tabarak. 3 itu barang nya kada kawa sabutingan dah sabuahan Quran. 3 tuh barang nang diulang-ulang saben hari tah. Bahari guru mah aturakan lah, saya ingat ulun waktu zaman di sakumpul bahari tah. Itu imbah maghrib itu surah Yasin lawan suratul Mulk. lawan Tabarak. Imbah bersubuh itu surah Yasin lawan suratul Waqiah.
Jadi Yasinnya nang 2 kali, malam sekali, siang sekali. Ada suratul, ada bapak sabnya dirubah, ada bapak juga. Aku aja malam aja ketiganya sekali aja juga pulang, sekali Yasin, sekali silahkan aja. Aku mbak subuh aur bener, misal aur guring, aur mamadar aja. Nang penting tadi dibaca mencara guru, bari melajari kayak itu saban subuh dilanggar sidin, bahkan bertambah pulang kalau dilanggar itu bilenya subuh tambah ada Wirdul Latif pulang bahari itu rame jadinya kayak itu terbiasa kita babiritan kayak itu. Ulun kaingatan bari lah zaman bisa kumpul kayak itu subuh Sabtu rasanya tuh lah, mbak itu kayaknya berubah sampai subuh Ahad. Subuh Sabtu itu termasuk istimewa bisa kumpul itu, yaitu bila tuntung bersubuh itu bukahan karena diserbu oleh bibinian. Jadi pahadangan kami sampai yang subuh itu khusus subuh Sabtu aja itu bibinian tuh sudah di muhalawang langgar tuh hibak muhalawang sapalih kada bersubuhnya. Jadi kalau hari-hari lain itu tuntung wirid dulu sampai bilang timbul matahari itu karena tapi tuntung sudah berwiritan tak satu matomat matang karena timbul matahari karena sampai yang israk hanya turunan kayak itu biasa kami bisa kumpul bahari tak kecuali subuh Sabtu. Bila subuh Sabtu sudah assalamualaikum warahmatullah tuh bukahan lalakian disorbu oleh bibirnya. Luar biasa itu tahun 91, 92, 93 kan cuma diantara ulun na inget tuh sambil bulik tadi berjalan itu bahasa pida bulik ke rumah ulun tah sambil baca Yasin tuh baca apa ngaranna tadi baca suratul Waqiah, membaca Wirdul Latif. Intuha arwah sudah meninggal nah berjualan sudah tapai membawa mulai di kapuhna cuma bilanya malam Sabtu malam ulun matarakan tak bahasa pida aja tah di 2-3 kali bulik tuh ke pasar rumah di rumah di Gampang Holo. Ini berjualan di belakang kubah kita jalan Guntung Alaban ngaranna tah 2-3 kali bulik membawa akan apa ya tuntong tapi wiritan sambil berjalan udah tuntong aja sambil baca Yasin sambung baca suratul Waqiah sambung baca Wirdul Latif. Itu nostalgia sedikit tah. Anak saikong nganyarta nulun ba awal-awal di sakumpul anak saikong nganyarta tahun 92 93 lahir nang kedua. Cuma itu tadi bagus tadi diingat-ingat akan pulang lah beisukan betuntung bersubuh baca Yasin baca suratul Waqiah. Kada melihat fakir, kada ada lagi kefakiran dijauhkan daripada kefakiran kayak itu tah. Sampai Abdullah ibnu Mas'ud itu ditakoni orang, kenapa nang ikam tinggali maka anak bena banyak bibinian aja nih, kenapa nang ikam tinggali ujar sidin aku sudah meninggali kasugihan nang kada pernah habis. Bingung orang maka sidin kada sugih juga maka meninggali anak barataan jasidin anakku sudah kulajari suratul Waqiah hafal barataan sudah. Nah, itu kekuatan percaya Nabi memadahkan gitu barang siapa mengamalkan suratul Waqiah maka dijauhkan oleh Nabi oleh Allah daripada fakir. Ditambah bersedekah pulanglah kita insyaallah saben bulan ya Allah. Jumlah donatur ada hendak melihat di anu dibuka buka HP buka anu apa ngaranna pakai wifi gratis pulang biasanya nyaman kan cuma paling anunya apa yang ngarannya passwordnya kada dipadahkan bukan betalkon lawan panitia. Nah, apa passwordnya tak buka akan. Nah, sistem pencatatan donatur Yayasan Ibnu Athaillah sampai detik ini jumlah donatur 3.967 nang sudah tercatat. Itu masih dicatat saja lagi tak. Lebih 4.000 insyaallah hari ini. Ini kurang 33 ikong lagi 4.000. Insyaallah sambil perjalanan ini lebih 33 nih karena insyaallah sebelum tuntungnya ini pariksa pulang lah.
3.967. Jumlah duitnya 288.903.000 rupiah. Sudah. Satu mat lagi 300 juta. Ini hanya bulan ini. Bulan kayaknya insya Allah bertambah. Akhirnya la in syakartum la azidannakum, pian nang menyumbang bulan ini 100.000. Insya Allah rasakan bulan kayaknya tuh tambah tadi suratul waqiah tuh lah, jangan ditinggal lagi tah. Jadi suratul waqiah saban subuh ya kalau lah ditambah tadi bersedekah sebulan sekali aja kita nang mantok 50.000 tadi kena rasakan kayak apa rajaki maningkat tabak kurang kah. Amunnya bak kurang ajaib. Cuma kan apa bang boleh jadi telah nangaran turun naik raja gitu bisa aja bang, cuma tuh ada sebabnya napa tak ada kesalahan lah. Cuma misalnya bak kurang ya kan ada bapak aku tadi aja 50.000 cuma bulan ini pun bak kurang benar aku 20.000 aja ada bapak. Cuma sebenarnya itu di luar daripada harapan. Nang kita harapkan seharusnya nang sawajarnya kita ini sudah ada bisian duit pipikat ada sudah membaca suratul waqiah baca ini tawassulat Syekh Saman sudah ini pintu raja aja beratan tambah salawat macam-macam pulang lah ditambah bersedekah pulang nang balias sudat ya Nabi 3 kali Nabi memadahkan jaminan Nabi dah bersedekah itu jar Nabi kada mengurangi harta tetapi bahkan bertambahan sampai 3 kali Nabi dah. Jadi aturannya mantuk 50.000 bulan ini, bulan kaina paling kada 60.000 aturannya ya kalau lah. Amunnya kawa 100. Simpan aja dulu tunggalakan dulu bulan kaina pulang. Dan yang penting supaya rutin. Insyaallah apabila lengkap rutin 12 bulan sampai bulan Desember insyaallah kaina ada kejutan. Ada penghargaan kaina daripada panitia, daripada yayasan. Model kayak sertifikat kaina tah. Bahwa Anda telah menyumbang donatur selama 12 bulan di tahun 2017, tapi syaratnya rutin makalahan 12 kali. Biar kada banyak. Asal maningkat terus tadi tenang bagusnya tadi mantok 50.000 bulan kaina. Lebih gitu bulan Maret lebih pulang gitu bacaannya kawa itu bagus benar. Cuma hendak tatap aja sama aja silahkan aja juga. Nah sudah 3.972 satu matnya kan Bapak bertambah pula. Tinggal 28 orang lagi 4.000. Duitnya sudah bertambah pulang 289 juta sudah kan. 11 juta lagi 300 juta. Ini belum terbaca aja lagi kisah Rasulullah Nyata buka nya tiba-tiba aja timbul tulisan di HP ulun aja terhubung dengan apa ngaranna teh wifi. Jadi dipicikalnya timbul angkanya Ada berapa nomor pian nomor HP. Ini kan bakar kartu. Jadi kalau kan berapa nomor kada bakar kartu. Ini kesan mah kitab benernya kitab ulun buat di sini. Beberapa ribu gigi kitab. Kadang beberapa buteng kitab tuh beberapa ribu. Di antara peristiwa yang terjadi di tahun ke-7 kalau lah Pak kisah kita Nabi sampai sudah kisah kita di tahun ke-7 Hijriah. Nah, di antara peristiwa di tahun ke-7 itu adalah ngarannya Umratul Qadha. Jadi ada nang terdahulu sudah perang Khaybar. Kemudian ada beberapa perang nang lain-lain nang disebut dengan syariah ngarannya yaitu Nabi mengirim pasukan-pasukan itu banyak beberapa kali. Nah, cuma kada perlu kita kisahkan satu persatu lah nang ganal-ganalnya aja. Dan kemudian diantaranya juga Nabi banyak mengirim surat kepada raja-raja nang baik nang di Arab ataupun di luar Jazirah Arab. Nah lalu kita mengisahkan dulu salah satu peristiwa yaitu ada yang disebut dengan umrah. Jadi kalau tahun ke-6 Hijriah Nabi kita hendak umrah itu ditahan oleh orang-orang Quraisy, lalu kada diberiakannya masuk ke Mekah. Lalu terjadi perjanjian Hudaybiyah. Nang di antara isinya perjanjian Hudaybiyah itu pertama tahun ini Nabi kada boleh berumrah, tetapi boleh tahun dudi. Nah, kayak itu. Jadi disuruh tahun ini wajib balik ke Madinah pulang, kada boleh masuk.
karena terlalu keberatan lah supan benar orang kafir ini hamun sampai musuh masuk, jadi harus ada perjanjian dulu, tahan tahun ini kada boleh, silakan tahun dulu, jadi supaya sama-sama ada apa ngarannya, sama-sama menang lah, kayak itu jangan kalah benar dah. Lalu terjadi gencatan senjata 10 tahun ya Allah. Nah itu diantaranya juga bahkan orang-orang di luar daripada Quraisy dan di luar daripada Islam itu silahkan hendak bergabung lawan orang Islam mengadakan perjanjian damai silahkan, hendak bergabung lawan orang Quraisy pun silahkan. Nah itu diantaranya juga tak. Dan barang siapa nang bergabung kepada orang Islam itu berarti kada boleh diserang juga oleh orang Quraisy. Dan siapapun orang-orang di luar daripada Quraisy ini orang-orang Arab nah hendak bakawan, artinya bersekutu dengan orang Quraisy, orang Islam kada boleh juga menyerang. Nah inilah sebagai tambahan ini karena disinilah karena pemicu peperangan berikutnya yang terbesar yaitu disebut Fathu Makkah. Itu di antara Makkah lawan Madinah itu ada 2 suku nanggana. Nah karena 2 suku nangganal ini ada 1 suku bergabung lawan orang Madinah, lawan orang Islam, kemudian 1 suku lagi bergabung dengan orang Quraisy. Nah nang bergabung lawan orang Madinah ngarannya Khuza'ah. Jadi Khuza'ah itu suku Khuza'ah itu bergabung dengan orang Islam. Nah, walaupunnya kada masuk Islam, masih kafir lagi. Nah, tetapi nya bersekutu artinya ketika saling bantu membantu mengadakan perjanjian tolong menolong lawan orang Islam di Madinah. Dan kemudian nang taparak maka itu Bani Bakar ngaranna Bani Bakar itu bergabung lawan Quraisy. Nah, karena di akhirnya terjadi peperangan yang disebut Fathu Makkah itu ketika Bani Bakar itu berkhianat yaitu menyerang Bani Khuza'ah. Nah, menyerang Khuza'ah lalu berarti ini terbatallah sudah perjanjian Hudaybiyah. Dan itulah enam alasan karena Nabi menyerang ke Makkah. Nah kemudian tadi sesudah itu di tahun ke-6 di bulan Zulqa'dah terjadi perjanjian Hudaybiyah. Maka di bulan Zulqa'dah tahun ke-7 nah lalu Nabi mengumumkan lawan sahabat-sahabat, ujar Nabi sekarang inilah waktunya aku hendak melaksanakan umrah nang disebut dengan Umratul Qadha. Nah, Umratul Qadha bahasa kitanya ya umrah qadaan ngaranna tuh karena tahun tadi kada jadi di qadha tahun ini. Nah, lalu dibawain Nabi antar utama ujar Nabi orang-orang nang umpat perjanjian Hudaybiyah nang tahun tadi sudah bersama-sama aku, ayo kita ulangi. Tetapi diizinkan aja oleh Nabi siapapun nang kada umpat Hudaybiyah boleh aja juga hendak umpat. Jadi kalau perjanjian Hudaybiyah itu jumlahnya 1.400, ternyata imbas sudah siap hendak tulakan itu bertambah nang kada umpat Hudaybiyah itu banyak diantaranya sahabat-sahabat nang datang di Habasyah seperti Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib dan kawan-kawan itu umpatan totalnya bertambah sekitar 600 orang nang bertambah umpat jadi jumlahnya menjadi 2.000 orang. Nah, jadi 1.400 nang tahun tadi, tahun dahulu sudah ditambah 600 nang hanyar. Itu maksudnya 600 itu 2.000 orang totalnya itu 2.000 orang itu laki-laki dewasa. Nah, itu kada terhitung bila nyala lakian itu sebahagian ada nang membawa bini. Bininya kada dihitung, artinya kada dihitung berarti lebih daripada 2.000 cuma kada berataan ada nang membawa bini ada nang kada. Nah itu jadi kada kawan dihitungi lagi berapa itu jumlahnya, pokoknya dihitung lalakiannya aja jumlahnya 2.000. Dan sebahagian ada membawa bini, bahkan ada sebahagian nang lawan anak-anak. Dan anak ini bisa saikung, bisa berdua pulang. Jadi sebujurnya banyak benar itu, lebih 3.000 bisa 4.000 totalnya parak itu. Dan cuma dihitunglah nang lalakiannya tadi jumlahnya 2.000. Dan diperintahkan oleh Rasulullah itu supaya membawa senjata lengkap. Jadi memang berpakaian umrah, berpakaian ihram, tetapi tetap disuruh Nabi membawa senjata. Cuma ujar Nabi senjatanya itu disimpan aja hendak di tunggangan, jangan dipakai di awak. Bahkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq bertakun kenapa Rasulullah maka kita hendak umrah. Maka sudah ada perjanjian damai kada cakra bakal lahir. Ujar Nabi kada tantu kita nih nengaran orang kafir bisa aja kayaknya ini berkhianat. Amun sudah kita kada ada senjata apa-apa, kita diserangnya kita kada kau membela diri. Jadi kada tak salah ujar Nabi, kita bawa aja senjata kalau ada serangan kita siap.
Nah, kayak apa tapi kayaknya di Makkah masa kita hendak berumrah sambil membawa pedang, membawa tumbak macam-macam. Ada ujar Nabi kayaknya kita tinggal di luar kita kada boleh membawa senjata ini ke dalam masuk ke Makkah. Nah, jadi kayak itulah karena sampai di luar Makkah itu istirahat di luar tanah haram itu disuruh oleh Nabi seseorang untuk mengapalai mengumpulkan senjata dikumpulkan diandak di luar Makkah di luar tanah haram lalu sebanyak 200 orang dikepalai oleh satu orang daripada Ansar tadi ini menjaga. Jadi nang lainnya nang 1.800 ini nang berumrah. Kemudian nang 200 ini bertahan kayaknya banyak untung sudah ini tawaf sa'i bersyukur itu diutus oleh Nabi pulang 200 keluar pulang untuk menjaga senjata nang 200 ini berdudi melaksanakan umrahnya. Itu tadi sekadar persiapan benar saja kalau ada orang nang hendak berbuat jahat. Jadi ini cuma ini satu pelajaran juga pulang gasan orang Islam bahwa seharusnya memang orang Islam itu mempersiapkan. Harus waspada ngaranna waspada. Jangan sampai kita kada ada persiapan apa-apa, tahu-tahu diserang orang, sakahendak orang, lemah kita kada kayak itu sebenarnya pelajaran nyata. Jadi ada di dalam Al-Qur'an itu wa'iddu mastata'tum. Persiapkan semampu-mampu kamu daripada pengaruhnya kuda, daripada senjata supaya menakutkan akan orang-orang kafir. Nah lalu sampailah Nabi kita ke Mekah. Lalu sesuai dengan perjanjian ada di Nabi bebas masuk ke kota Mekah. Perjanjiannya Nabi boleh di Mekah itu selama 3 hari 3 malam. Itu aja itu mulai perjanjian Hudaybiyah sudah Nabi akan melaksanakan umrah dan bebas Nabi masuk. Bahkan orang-orang Mekah itu disuruh keluar. Orang-orang Mekah disuruh keluar oleh Abu Sufyan dan tokoh-tokoh yang lain, ayo keluaran. Muhammad dan pengikutnya hendak masuknya hendak berumrah. Sebahagian keluar, lalu naik ke atas gunung, maksudnya tuh keluar daripada sekitar Masjidil Haram, naikkan ke atas gunung-gunung nang ada parak di situ juga. Lalu melihatkan mulai di atas gunung. Tetapi sebahagian besar malah kada hakun hendak melihat beparak. Juga kepingin juga kayak apa orang Islam nanya belayan caranya entah. Cuma itu nang diantaranya oleh bubuhan Abu Sufyan dan kawan-kawan itu ditakut-takuti supaya hakun keluaran karena dikhawatirkan kalau pina bepeparakan benar kalau pina bakalahian. Lalu dipadahkan bahwasanya orang Islam atau Nabi dan sahabat-sahabatnya itu karena penyakit demam musafir nih di tengah perjalanan mereka itu karena penyakit jadi dan penyakitnya menular. Ujar nih padahal kadada. Maksudnya tadi supaya hakun berjauhan ini supaya keluaran. Jadi lalu mendengar itu banyaklah nang berjauhan habisnya supaya jangan melihat lagi. Supaya jangan taparak. Walaupun sebahagian masih bertahan. Jadi itu bisa salah apa ngaranna bisa salah pasaian itu lawan Ka'bah. Di situ ada di Darun Nadwah ngaranna di sekitar Darun Nadwah itulah banyak tokoh-tokoh nang bertahan. Lalu Nabi untuk untuk menunjukkan bahwa berita nang memadahkan Nabi itu garing karena penyakit tadi lemah beserta sahabat-sahabatnya itu kada bujur. Lalu Nabi kita memadahkan ujar Nabi nampakakan kekuatan kita, nampakakan kesehatan kita, jangan sampai kelihatan kita uyuh. Disitulah nang pertama kali Nabi kita itu melaksanakan nang disebut ittiba. Ittiba itu adalah mengeluarkan bahu kanan di waktu ihram. Jadi biasanya ihram itu kain ihram itu ditutupakan, diselimutakan di bahu. Lalu itu dikeluarkan bahu kanan, disusupakan di bawah ketiak, lalu di kulitan. Jadi nang tertutup bahu kiri aja. Itu di waktu tawaf. Dan itu salajur. Jadi kapan itu terjadinya ittiba itu yaitu mulai di tawaf umratul qadha. Jadi nangka itu tadi jadi dinampakkan di bahu tadi. Lalu kemudian pulang Nabi kita itu dimulai dengan berlari-lari kecil. Jadi ada taramul istilahnya di 3 keliling. Pertama
Jadi itu biasanya orang berjalan aja, cuma Nabi tadi malah berlari-lari kecil tadi, berjalan cepat lah kayak itu, atau berjalan maju di 3 kelilingan. Itu pun cuma mulai Hajar Aswad, kemudian sampai ke rukun nang ketiga nang disebut rukun Yamani. Ketika sampai di rukun Yamani, lalu Nabi bermandak, artinya berjalan ampih buka, ampih berlari-lari kecil, lalu istilam, lalu sisanya mulai rukun Yamani sampai ke Hajar Aswad pulang berjalan. Tapi ketika sampai ke Hajar Aswad itu istilam di situ atau mengucap Hajar Aswad, lalu Nabi berjalan cepat pulang. Kayak itu, jadi rukun Iraki, rukun Syami, itu rukun Yamani. Nah, sampai rukun Yamani istilam pulang, mengucap menjapai pulang ya kalau lah. Itu hanyar berjalan pulang, kayak itu sampai ke Hajar Aswad. Kayak itulah 3 kali. Nah, 3 kali itu taramul ngarannya, itu berjalan cepat. Lalu nang ke-4 kali itu berjalan biasa aja ke-4 kalinya. Itulah nang dikerjakan Nabi waktu tawaf. Kemudian seterusnya biasalah kayak nang lain tuntong tawaf Nabi kita, kemudian sa'i antara Safa dan Marwah. Tapi di situ diantaranya juga telah Nabi kita menyuruh kepada Abdullah ibnu Rawahah. Itu penyair Nabi, salah satu daripada orang Muhajirin, tokoh daripada Ansar. Itu nang waktu itu Abdullah ibnu Rawahah itu membacakan syair. Jadi Abdullah ibnu Rawahah itu membaca syairnya penyair. Cuma syairnya itu kasar kayak itu, mahina akan lawan orang-orang Mekah. Ayo orang-orang kafir ke pinggiran, ya, bahasa kita kayak itu. Ini Rasulullah hendak lalu, ini orang yang mulia. Lalu di amun Sayyidina Umar saharit kan jangan gitu, kita di benua orang kalau orang saharit kayaknya kita kada ada bersenjata apa kata. Lalu ujar Nabi, wahai Abdullah ibn Rawahah, ganti syair kami itu dengan bacaan bacaannya itu la ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa azza jundah wa hazamal ahzab wahdah. Itu disuruh ganti lawan nangka itu aja bacaannya tuh, lalu dibacalah oleh Abdullah ibn Rawahah. Itu terutama karena di waktu sa'i. Lalu kayak itulah keadaan Nabi tadi selama 3 hari itu mereka bebas. Lalu Nabi kita baulah kemah. Jadi kadang-kadang di malam di rumah siapa-siapa, Nabi kita baulah kemah di tempat-tempat nang kosong. Itulah sahabat tadi selama 3 hari beribadatan di situ. Dan salah satunya juga ada disebutkan bahwa Sayyidina Bilal itu disuruh oleh Nabi kita azan di atas Ka'bah. Dan itu nang sangat mengganggu lah, kada nyaman benar orang kafir mengingat ini orang budak nang dahulu dihinakan, sekarang sudah wani naik ke atas Ka'bah, azan pulang di atas Ka'bah. Di dalam 3 hari itu diantaranya satu peristiwa juga bahwasanya Nabi kita melamar seorang perempuan nang bangaran Siti Maimunah bintul Haris. Dan ini disebutkan adalah istri Rasulullah nang terakhir. Jadi penghabisan daripada bini Rasulullah, maksudnya nang dikumpuli. Jadi karena ada memang beberapa orang kisah cuma kada bakumpul lagi lawan Nabi. Jadi nang bujur-bujur kawin bakumpul lawan Nabi, nang terakhir itu adalah Siti Maimunah ini. Maimunah ini berdua bading lawan Ummul Fadl. Ummul Fadl itu bini oleh Sayyidina Abbas, paman Nabi. Jadi paman Nabi Abbas itu berisian bini Ummul Fadl. Ummul Fadl itu sebenarnya mamanya Fadl. Fadl itu anak Sayyidina Abbas, sedang sanak oleh Abdullah ibnu Abbas. Dan bahkan banyak itu dang sanaknya banyak. Bini Nabi Maimunah ini salah satunya aja tadi ada Ummul Fadl itu dang sanaknya. Kemudian ada lagi Lubabah ngaran. Jadi Ummul Fadl itu kawin dengan Sayyidina Abbas. Kemudian ada lagi dang sanaknya nang lain Lubabah ngarannya itu kawin dengan Al-Walid Ibnul Mughirah. Baisian anak Khalid bin Walid. Jadi Khalid bin Walid itu mamanya Khalid bin Walid itu berdua bading lawan mamanya Abdullah ibnu Abbas lawan Al-Fadl, dan berdua banding lawan Siti Maimunah. Dan bahkan ada lagi beberapa orang nang lain. Salah satunya nang terkenal ada dang sanak saibu daripada Siti Maimunah itu nang bangaran Asma. Itu menjadi bini daripada Sayyidina Ja'far Ibnu Abi Thalib.
Ja'far ini kayaknya meninggal di waktu perang Mu'tah. Imbah meninggal Asma binti Umais. Itu Asma binti Umais itu bininya Sayyidina Ja'far. Tapi kada Ibnul Haris karena seibu aja. Mamanya Hindun binti Auf ngarannya telah. Itu dikawini oleh Sayyidina Abu Bakar. Asma ini kayaknya mbah meninggal Ja'far dikawini oleh Sayyidina Abu Bakar. Mbah meninggal Sayyidina Abu Bakar itu dikawini oleh Sayyidina Ali. Jadi berganti-ganti kita bilanya mati ini nang bini kawini oleh ini kawini. Nang kada boleh dikawini itu bini Nabi aja. Karena itu ibu daripada seluruh orang beriman. Jadi bila tak mengawini bini Nabi mengawini kuitan ngaranna. Adapun sahabat-sahabat itu biasa kayak itu sudah bilanya meninggal nang ini kayaknya nang sahabat nang lain pulang nang mengawini. Boleh aja juga papadaan di sini gitu tah. Cuma jangan buat tampahan berdulu. Salma ada dengarnya binti Umais juga itu berdua banding lawan Asma tadi binti anak bininya Sayyidina Ja'far. Adapun Salma binti Umais itu bininya Sayyidina Hamzah. Jadi itu tokoh-tokoh jadi Hindun binti Auf itu mama daripada Siti Maimunah bintuhannya Nabi. Itu salah satu perempuan yang paling hebat karena beisian minanto saling banyakan, ini beisian anak bibinian saling banyakan. Pengernya minanto pulang orang-orang hebat. Jadi baminanto pertama Rasulullah. Bahkan ada yang menyebutkan bini Nabi nang tadahulu Zainab bintu Khuzaimah. Jadi ada salah satu bini Nabi Zainab berdua. Ada Zainab bintu Jahash. Itu bakas bininya Zaid bin Sabit. Kemudian ada lagi nang saiko ngarannya Zainab bintu Khuzaimah. Itu sabujurnya berdua bading lawan Siti Maimunah seibu juga. Ada nang menyebutkan kayak itu tah. Cuma ini kada lawas. Ada nang menyebutkan 2 bulan aja Nabi kita kawin di Madinah itu sesudah kawin lawan Siti Hafsah di Madinah tah. Itu nang kedua Nabi kita kawin lawan Zainab binti Khuzaimah. Cuma kada sawat lawas Zainab itu meninggal. Ngan itu hanyar kayaknya Nabi kawin lawan Ummu Salamah, hanyar kawin lawan nang lain-lain kan. Nang terakhir samalam Sofiyah ya kalau lah itu di Khaybar. Binti Huyai bin Akhtab. Lalu sesudah itu Nabi kita nang ini terakhir ini kawin lawan Siti Maimunah ini. Ada nang menyebutkan bahwa Nabi kawin itu di waktu ihramnya. Sebujurnya kada bujur karena Nabi ihram umrah itu 1 mat aja. Sampai ke Makkah tadi tawaf saya cukur habislah sudah. Memang waktu itu Nabi berada di masa Umratul Qadha, tetapi bukan berarti Nabi berpakaian ihram karena orang ihram kada boleh kawin, kada boleh nikah. Jadi itu riwayat kada bujur nang memadahkan bahwa Nabi kita itu beihram itu kawin lawan Siti Sofiyah kada. Cuma sudah tuntung di dalam 3 hari itulah terjadi. Cuma ketika hari nang ketiga sudah habis, Nabi kita hanyar nikah, lalu Nabi kita hendak mengadakan walimah ngaranna itu diusir aja pangartnya didatangilah oleh orang Quraisy. Orang Quraisy habis sudah masa ikam perjanjian kita 3 hari aja, ini sudah memasuki hari keempat, ini waktunya ikam keluar. Ujar Nabi jakanya boleh jan Nabi ditambahi 1 mat barang aku nih hanyar kawin, aku hendak menjamu bubuhan ikam juga, ayo datangan ke sini kita makanan. Kada ujar Quraisynya keras orang Quraisy. Nah kami kada parlo makanan ikam, ayo silakan keluar aja. Maka Nabi pun kada hendak bahwa kita keluaran ujar Nabi karena memang perjanjian kayak itu. Lalu Nabi keluar dari Makkah di satu tempat nang bangaran Saraf. Jadi Saraf itu adalah ngaran tempat di luar Makkah. Disitulah Nabi pemandak lalu manajak kemah pulang. Lalu Nabi mengadakan walimah. Arti walimah tadi bersalamatan lah jaka kita bermasak lalu dimakani berataan. Lalu itulah pertama kali Nabi berkumpul lawan Siti Maimunah. Dan diantaranya karena adalah satu kejadian walaupun beberapa puluh tahun kemudian. Itu Siti Maimunah itu kayaknya meninggal di tempat di mana pertama kali berkumpul lawan Nabi di Saraf tadi. Dan disitulah kayaknya dikuburkan. Ujar itulah cuma ulun sendiri kada biasa singgah di situ tah. Di situ masih ada kubur Siti Maimunah. Kada jauh di luar Makkah. Jauh lagi daripada Madinah, jadi parak lawan Makkah. Ngarannya Saraf. Kalau kena waktu umrah napakah kena betakon kena bisa dicari itu di mana kubur Siti Maimunah. Adapun bini-bini Nabi nang lain itu selain Siti Khadijah ya kalau lah itu kebanyakan tak kumpul di
dibake. Jadi salah satu nang pamulaan dina Nabi. Kalau Siti Khadijah di Ma'la, dan kemudian nang pamulaan dibake itu tadi adalah dang sanak daripada Siti Maimunah ini, yaitu tadi siapa? Siti Zainab bintu Khuzaimah Al-Hilaliyah. Gelarnya Al-Hilaliyah adalah karena ini bintu Hilal, ke atasnya sama aja. Nah ini nih Maimunah ini Al-Hilaliyah juga, dan sama lawan Zainab bintu Khuzaimah Al-Hilaliyah. Itu diantaranya juga telah Nabi kita ini kan di apa ngarannya tadi sewaktu di Saraf tadi Nabi kita mengadakan walimah tadi. Nabi kita melihat salah seorang sahabat, ada yang menyebutkan Al-Walid ngarannya Al-Walid Ibnul Walid. Jadi ada Walid, abahnya Walid juga, anaknya Walid juga, Ibnul Mughirah. Ada yang menyebutkan abannya sama aja, tolehnya berdua bading, tiga bading. Ada ngarannya Khalid, kemudian ada Walid, kemudian ada aban. Ketiga-tiganya Ibnul Walid, Ibnul Mughirah. Nah, nang berdua ini sudah masuk Islam. Aban Ibnul Walid masuk Islam, Al-Walid Ibnul Walid masuk Islam. Nang belum masuk Islam itu adalah Khalid Ibnul Walid. Padahal ini kayaknya nang paling hebat. Nah. Jadi Nabi melihat salah satu daripada dang sanaknya ini, apalagi ini sudah taraid dan pulang lawan Nabi nih, karena Nabi kawin lawan Siti Maimunah. Dan sementara Khalid Ibnul Walid ini itu anak daripada siapa tadi? Lubabah itu berdua adik ngelawan Siti Maimunah, nah. Bininya Al-Walid Ibnul Mughirah. Jadi kamanakan berarti Khalid bin Walid nih kamanakan. Nah lalu ada dan sanaknya ini tadi nang bangaran Al-Walid ataupun aban tadi, ujar Nabi, di mana Walid? Aku selama 3 hari. Di mana Khalid kita? Di mana Khalid Ibnul Walid? 3 hari ini nak kada demaniat. Aku ini kada demaniat. Karenanya memang salah satu nang kada hendak baparak. Orang yang merasa kada nyaman jadinya berjauh. Ujar Nabi, sabujurannya Khalid Ibnul Walid ini orang cerdas, orang pintar. Jakanya inya tuh hakun berpikir, jangan memakai emosi. Nya kadang-kadang kita nih tak pakai emosi bener aja ya, kalau kada hakun menggunakan pikiran dah punya tak karase sari itu aja nang dibikin kada pernah bertanang-tanang dulu berpikir ya tenan. Jakanya ujar Nabi, inya hakun berpikir karena inya orang pintar. Pasti inya akan melihat kebenaran agama Islam sudah nampak kayak ini nah. Bahkan ujar Nabi, seandainya inya hakun masuk Islam dah, inya kada perlu supan, inya akan kumuliakan karena aku tahu tempat kedudukannya itu memang mulia karena ini orang besar. Jadi kadang bilanya masuk Islam tadudi lalu dihinakan, kada. Nabi akan menempatkan seseorang sesuai tempatnya. Dan kadang-kadang orangnya ini hanya raja masuk Islam tetapi langsung diberi Nabi jabatan tinggi karena ini memang ahli. Ada orang yang sudah saling lawasan pada dahuluan masuk Islam kada pernah diberi Nabi jabatan apa-apa. Kenapa? Karena ini memang kada mampu memimpin. Dan kakak itulah di dalam Islam tuh kadang ini berdasarkan senioritas, ngarannya ini tadahulu harus kada. Di dalam Islam itu sesuai dengan kemampuan. Jangan memandang ini tadahulu bari makalahan pangkat, amunnya kada cocok malah merusak. Jadi harus tahu diri aja kayak itu. Jadi banyak tokoh-tokoh, misalnya Abdullah Ibnu Mas'ud. Itu kada pernah jadi panglima perang, kada pernah apa-apa. Orangnya halus. Orangnya rendah. Samitir aja ketingginya. Kada kawa diulah panglima perang, bahkan di perang aja kada diberikan Nabi umpat. Bagian nang lain-lain aja paling-paling bagian sidin membacakan ayat Quran. Bila bertantara tuh anak perang jangan membacakan mukaddimahnya, bacakan Quran nang dibacaan surah Al-Anfal. Itu ayat untuk ma'anwakan berperang tuh nang iyakum minkum isruna sabirun yaglibu apa ngarannya yaglibu mi'atain. Kayak itu tuh. Itu dibacakan ayat itu supaya menguatakan bahwa kita ini dijanjikan Allah Ta'ala bila kita ada 20 orang maka kita akan mengalahkan 200. Apabila kita ada 100 orang kita kawa mengalahkan 1000. Itu bila kita dalam keadaan kuat. Adapun ketika kita lemah maka apabila kita ada 10 kawa mengalahkan 20, bila 100 kawa mengalahkan 200. Artinya bila dalam keadaan kuat 1 kawa mengalahkan 10. Bila kita dalam keadaan lemah 1 kawa mengalahkan 2. Kan itu minimal. Orang Islam dijanjikan Allah itu dalam keadaan paling uyuh kita tah bakal lawan orang kafir berdua kita saikong yaitu kita menang. Amun wayah kita kuat sabar itu 10 kita lawan, kalah nang 10 kita seorang kan itu janji Allah. Itu nang biasa dibacakan oleh Abdullah Ibnu Mas'ud ketika tentara hendak berperang.
Tetapi sidin kada hiri karena inilah bagian sidin sudah hilin orangnya alim, jadi bagian majar kayak itu nang ini bagiannya nang ahli perang, bagiannya panglima perang. Jadi makanya karena kada lawas imbahnya Khalid bin Walid itu masuk Islam, beliaulah nang memimpin kemenangan orang Islam di dalam perang Mu'tah beberapa bulan kemudian lah. Itu nah tadi Nabi itu beli lihat kadada, lalu Nabi itu ucap ujar Nabi kemana nih Khalid lawan nang sanak tadi tah. Padahal ujar Nabi Khalid ini orang pintar, jaka inya hakun berpikir tah inya melihat kebenaran Islam dan inya akan masuk Islam. Dan seandainya inya masuk Islam ujar Nabi inya akan kuhormati, akan aku mulia, akan kuberikan tempat nang sesuai. Nah, sahabat berdiam aja berataan tah. Cuma nang dang sanak ini nang mendengar kayak itu lalu menulis surat. Dikirimlah surat itu kepada dang sanaknya tadi. Jadi nang antara Aban lawan Al-Walid ini tadi salah satu tuhnya kada jelas di dalam riwayat hadis dah. Ada yang menyebutkan nang Saikong, ada yang menyebutkan nang Saikong. Cuma salah satu daripada dua orang ini menulis surat. Lalu dikirimkan surat tadi kepada Khalid bin Walid. Artinya wahai saudaraku, Rasulullah berucap, ikam ini sebujurnya pintar kayak itu nah, utak ikam cerdas, jakanya ikam menggunakan akal ikam akan melihat kebenaran agama Islam. Nah, dan ikam mesti hakun menerima Islam. Apalagi nang menghalangi ikam. Bahkan Rasulullah berucap seandainya ikam masuk Islam, ikam akan dihormati di kalangan kaum muslimin dan akan ditempatkan sesuai dengan kemuliaan ikam. Nah, membaca surat itu sampailah surat itu tadi ke tangan Khalid bin Walid. Itu langsung aja tak pikir beleluan aja nang mantuk emosi tadi sarik benar tadi lalu tenang iyalah aku nih aur emosi aja sarik aja dendam aja nang dianongan coba bang tenang. Nah, lalu disitulah mulai terbuka hati untuk memeluk agama Islam. Yang dasar bujur hanya menangkai ini kada kawa Islam ini kada kau dilawan-lawan baik diumpati aja daripada seorang nyata salah sudah mengarasi pulang nyata kalah kan gitu aja seorang nyata salahnya bila dikarasi nyata kalah pulang makun aja dikarasi lah berarti kada pintar kan jadi disitulah nang mulai terbuka apalagi karena banyak sudah Nabi kita bulikan ke Madinah itu disitulah nang akhirnya putus hati mantap sudah aku hendak putukoy aja sudah ke Madinah salajur aja aku hendak umpat bergabung lawan orang Islam. Nah lalu berangkatlah ke Madinah sekalinya di tengah jalan hanya hendak tulak tadi di tengah jalan beberapa waktu berjalan bertamuan lawan seorang sahabat nang lain nang ngaran Amr ibnul As. Dan Amr ibnul As ini kisahnya sudah masuk Islam sewaktu di Habasyah di tangan Raja Najasyi cuma hendak bergabung lawan Nabi jadi bertamuan dan ini sama tokoh-tokoh ya ikam apa nah ikam aku hendak ke Madinah hendak apa ke Madinah aku hendak masuk Islam ikam aku sudah masuk Islam aku hendak bergabung nah kayak itulah lalu tulakan dan bahkan disebutkan ada beserta seseorang sahabat yang lain lagi artinya ada orang Mekah juga tokoh juga nang Bangran Utsman ibnu Talha jadi bertiga inilah nang datang ke Madinah itu nang menggembirakan Rasulullah luar biasa karena tiga tokoh nang luar biasa ini pemuda nang hebat-hebat dan karena di dalam agama Islam kayaknya kita akan melihat itu kebanyakan Nabi kita itu maulah pemimpin itu daripada pemuda ini jarang maka ada nang tuha. Itu satu pelajaran dia pulang dah karena di anu kita ini banyak nang tuha-tuha aja nang kada akan manjurung lawan nang anom-anom. Padahal seorang kada mampu. Nah, itu ini teguran lawan nang tuha-tuha. Jadi kalau Nabi kada kayak itu, Nabi tadi itu nang anom-anom diberi Nabi kepercayaan. Usamah bin Zaid itulah kayaknya itu di akhir umur Nabi dah. Itu umurnya 18 tahun. Itu diulah oleh Nabi menjadi panglima perang. Jadi adalah orang panglima perang itu jenderal jaka bahasa kita wainnya itu umur 18 tahun. Belum sampai 20 tahun lagi Nabi kayak itu kada mahadong nang harus 50 tahun hanya ada kita kan jadi jenderal panglima TNI umur 50 tahun ke atas sudah tak ada mbak 60 bah hanya diulehan padahal nang anom-anom itu kalau Nabi kayak itu tadi ini kayaknya seluruh jabatan macam-macam tuh nang anom-anom itu walaupun ada juga nang Tuhan seperti Sayyidina Abu Bakar Siddiq misalnya jadi khalifah memang itu kan kada nang tunjukkan Nabi juga ada. Cuma pada dasarnya tadi di dalam agama kita kayak itu biasa nang anom-anom kalau nya mampu bahkan nang anom-anom tadi lebih gagah ya kalau lah lebih kuat berpikirnya lebih semangat lebih rajin. Jadi ini maksudnya satu peringatan aja kesan orang Islam toh biasa akan untuk napa ngarannya ya
untuk regenerasi. Nah kayak itu jangan banyak sudah seorang beli nang lain untuk keanuman lagi. Memangnya umur sama penting, kada penting, yang penting kemampuan. Apalagi kada ada prestasi apa juga. Jadi banyak tuh organisasi apa-apakah nang dipegang oleh nang Tuhan. Nah, kada ada gerakan apa-apa manjurung kada hakun, kemajuan kada ada. Ulun sendiri paling kada katuju malihat nang kayak itu tah. Ya nang kalau ujar guru bahari kayak Quran buruk jasiden. Quran buruk itu jasiden dibaca kada kawa, amun nang dibuang katulahan kena. Jadi cara bangaleh aturnya paham-paham aja sudah, ke pinggir saurang aja sudah kayak itu tang. Ini hendak di tengah aja, entah jajak kan katulahan. Dibaca kada kawa juga, cuma di hendak ke pinggir kada hakon. Ini ngalih bener na. Mungkin kada menyinggung siapa-siapa lah. Siapa kana tiwas kayak itu aja lagi timbay bahapal aja nah. Seorang kada kawa membawa nang dipimpin, kada kawa membawa kepada kemajuan, berpikir-pikir oh berarti aku ini kada ahlinya. Kalau ada aja nang anom-anom nang sanggup kayak itu maksudnya tuh. Itu napa aja tuh, umum aja tuh di bidang apa-apa. Salah jur kayaknya tuh nang anom-anom ini dididik pulang menyusul orang sudah tuh regenerasi tadi ngarannya tuh disiapakan calon-calon pemimpin nang anom-anom bilanya sudah pinasiat jurung. Nah anu seorang nang Tuhan ini penasehat aja lagi di belakang mamadahe. Nah cuma paling-paling tadi nang anom-anom sudah memimpin itu rajin-rajin minta nasihat lawan nang Tuhan. Jangan bahapal aja karena nang Tuhan itu penting juga apa nasihat-nasihatnya pengalaman tuh nang kada kawa ditukari ya kalau lah sidin umur lawas sudah panjang hidup nih banyak pengalaman. Nah lalu Nabi kita sesudah 3 hari tadi hari keempat keluar lalu bermalam di luar di Syarab tadi kawin lawan Siti Maimunah. Sesudah itu dibawa buliklah oleh Nabi ke Madinah. Dan itu sudah sampai ke Madinah itu sudah masuk bulan Zulhijjah. Jadi berarti Zulqaidah, Zulhijjah, Al-Muharram sudah memasuki berarti tahun ke-8 ya kelelahan. Jadi itu sudah berarti kisah kita ini sudah di akhir tahun ke-7. Cuma ya di tahun-tahun itulah masih di dalam tahun ke-7 ini masih lagi Nabi banyak mengirim surat. Nah, jadi ada nang sebelum ini, ada nang sesudah itu terus saja dikirim. Di antaranya itulah nang penting juga. Itu ada surat nang dikirim oleh Rasulullah itu ke daerah Syam. Negeri Syam itu ya Syria, wah ini itulah Palestina, Yordania, atau negara-negara nang di situ tah. Nah itulah negara-negara Syam itu dikuasai sabujurannya oleh Romawi. Jadi nang di atasnya itu jajahan kata bahasa kita, negeri-negeri Syam itu jajahan Romawi. Nah, jadi kalau ibu kota Romawinya sama sekali itu di Konstantinopel ngarannya. Konstantinopel itu adalah di Istanbul, Turki wah ini. Nah, cuma zaman itu masih lagi Konstantinopel ngarannya Konstantin rajanya itu Heraklius waktu itu rajanya. Cuma itu nang membangunnya Konstantin baharinya atau lalu ngarannya Konstantinopel artinya kota daripada Raja Konstantin walaupun di zaman Rasulullah itu ngaran rajanya Heraklius. Nah lalu kerajaan-kerajaan yang dikuasainya itu tetap diulahnya raja, cuma di bawah kekuasaannya, di bawah jajahannya. Jadi raja-rajanya orang Arab. Jadi dan itu ada beberapa kerajaan. Nah, ada Raja Gautah ngaranna itu satu raja. Dan kemudian kayaknya ada lagi ngaranna itu Gaza. Nah, di situ ada Halab. Macam-macam ada kota-kota di situ, ada Busra itu nang terkenal. Itu seluruhnya itu ada raja-rajanya sendiri tetapi barataan di bawah kerajaan Romawi. Nah, salah satu daripada nangganal tadi adalah Gautah, karena itulah itu Gautah. Itu termasuk aja Damaskus. Wah ini nih ibu kota Syria itu termasuk di bawah kerajaan Gautah tadi. Itu rajanya adalah Al-Haris Ibnu Abi Syummar Al-Ghassani.
diutus oleh Nabi Suja ibnu Wahab al-Usdi, ngarannya lah Suja ibnu Wahab ini diutus oleh Nabi membawakan surat kepada Al-Haris ibnu Abi Sumar, raja daripada Gautah. Isinya tadi menyeru untuk masuk Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammad Rasulullah. Kayak itu isinya ilah siapa? Ilah, kalau nanya tadi ilah Al-Haris ibnu Abi Sumar, Azimu Gautah. Aslim taslam. Biasanya kata-kata surat Nabi gitu tah, masuk Islamlah niscaya kamu selamat. Yu'tikallah ajraka maratain, Allah akan memberi 2 pahala kepada engkau. Artinya bilangnya masuk Islam karena umatnya, rakyatnya masuk Islam juga dapat juainya pahala. Nah, wa abqallahu mulkak, dan akan dikekalkan Allah kerajaan di kamarnya. Kan masuk Islam kada perlu takutan, kerajaan kan tetap jadi raja. Kayak itulah Nabi itu kada nang hendak merabut kerajaan, kada cukup membawa masuk Islam ikam tetap jadi raja. Cuma kadang-kadang nang kayak inilah nang tersinggung. Nah, nang kayak ini tadi, nah ini di dalam mendengar surat itu tuh langsung sarif dihempasnya surat Nabi itu tadi. Nah kayak itu tah. Ini aja bahasa kita tuh wani-waninya memadahkan kerajaan kok ini, memangnya aku kada masuk Islam, siapa nang wani mengambil kerajaan kok. Karena memang ini termasuk nang paling ganal daripada orang-orang apa kerajaan-kerajaan nang ada di Syria, nang ada di Syam. Tantaranya Al-Haris ibnu Abi Sumar ini 100.000. Jadi bisian tentara aja tuh 100.000. Jadinya merasakan siapa ada jadinya nang kau, itulah nang kasarnya tadi tuh, disitulah ini mulai kebencian kepada orang Islam. Makanya kayaknya ketika Nabi kita mau utus seseorang nang lain, itu nang diutus untuk raja nang beparakan berdekatan dengan Gautah tadi, yaitu kerajaan Busra ngaranna. Itu utusan Nabi malah ditangkap oleh bubuhan Al-Haris ibnu Abi Sumar ini dan dibunuh. Jadi ada kayaknya salah satu daripada utusan Nabi, dan ini kada boleh benar, ini sudah peraturan nangaran utusan itu kada boleh disakiti, kada boleh dibunuh. Tetapi karena inya kasarikan, maka dibunuhnya lah utusan daripada Rasulullah, utusan yang membawakan surat Rasulullah kepada Raja Busra. Jadi belum sampai lagi kepada kerajaan yang dituju, di tengah jalan ditangkap sudah oleh bubuhan Gautah ini. Dan inilah kainan yang menyebabkan peristiwa berikutnya di tahun ke-8 Hijriah terjadi peperangan terbesar di dalam sejarah Rasulullah, kehidupan Rasulullah, dan ini di akhir daripada kehidupan Rasulullah karena kada lawas lagi Rasulullah akan meninggal. Itu yaitu yang disebut perang Mu'tah. Jadi perang Mu'tah itu adalah perang antara orang Islam melawan Romawi. Bisa disebutkan kayak itu. Karena asal usulnya sebenarnya peperangan antara Nabi itu hendak membalas orang yang membunuh utusan Nabi, yaitu daripada kerajaan Gautah ini dan sekitarnya. Tetapi mereka ini di bawah daripada kerajaan Romawi. Lalu minta tolong lawan kerajaan Romawi. Jadi disinilah karena nang Romawi Heraklius ini sudah pada tahu, sudah Heraklius ini kebenaran Rasulullah tuh tahu. Cuma kayak itulah tadi telah taufik hidayah ngarannya nilah daripada Allah, ini kada dapat, akhirnya malah ini berhadapan lawan orang Islam. Padahalnya sudah tahu kebenaran Islam, tahu kemenangan Islam, tahu. Itu sudah ada ulun kisahkan yang pertama ketika Heraklius itu memanggil siapa, Abu Sufyan kah yang tadi kita kisahkan, adalah ini tahu sudah karena ini alim. Bahkan ini sempat betakun lawan pastor ngarannya itulah seorang nang ahli agama Nasrani. Batakun dibawanya surat Rasulullah kan yang dibawa oleh Dihyah Al-Kalbi nih, dibawanya kepada orang pastor itu waktu masih berada di Palestina, di Al-Qudus. Nah ini aku dapat surat kayak apa menurut pendapat ikam. Imbah dibaca oleh si pastornya, kepalanya sama sekali nih daripada orang Nasrani yang paling tinggi yang ada di Baitul Maqdis lah. Imbah membaca itu kada banyak komentar apa-apa, malah si pastor ini langsung mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, lalu pastor ini mendatangi pandita-pandita yang lain. Sekalinya pandita-pandita yang lain syarik. Ujar nenek, aku sudah masuk Islam, aku mau coba. Kada boleh. Nah, lalu akhirnya pastor ini dibunuh oleh pandita-pandita yang lain.
Disitulah nang tak pikir tadi Heraklius nih. Artinya ini kepala agamanya aja kayak ininya, dibunuhnya. Aku ini kada kepala agama mesti diberuntak oleh menteri-menteri oleh tentaraku. Nah disitulah takutannya inya tadi. Nah, lalu nyenang bertahan dengan agama Nasrani. Bahkan akhirnya berhadapan lawan orang Islam, hakun berperang. Cuma kayak itulah perjalanan hidup manusia. Nah, jadi karena kita tinggal nang mana, nang hendak kita turuti, apakah nang kayak kisah Raja Najasyi, ya kelulah nang mengucap agama Islam. Ada raja apa lagi Raja Bahrain itu mengucap 2 kalimat syahadat masuk agama Islam. Ada Bazan semalam kisah di mana itu Yaman, ya kalau lah. Kemudian ada Raja Uman, ngarnya itu malah berdua bading. Dan Raja Uman itu berdua bading itu masuk Islam kedua-duanya. Dan itu di tangan Amr ibn al-As. Jadi ini kisah Amr ibn al-As. Jadi itulah imbahnya Nabi kita sampai ke Madinah. Itu Amr ibn al-As, kemudian Khalid bin Walid lawan siapa tadi Utsman ibn Talha. Itu datang juga ke Madinah lalu mengucap syahadat di hadapan Rasulullah. Dan bahkan Amr ibn al-As itu langsung dikirim oleh Nabi untuk menyampaikan surat kepada Raja Uman. Nah, Raja Uman itu 2 orang waktu itu tuh karena Abah meninggal lalu berdua bading bersama-samalah berdua bading ini memimpin. Nah, ini panjang kisahnya nih, walhasil dengan berkat Amr ibn al-As itu hakun masuk Islam berdua. Nah, imbahnya masuk Islam berdua rajanya apa? Maka saling banyakkan umatnya nang masuk Islam, rakyatnya nang masuk Islam. Angka itu juga Raja Bahrain ngarannya tah. Itu masuk Islam juga. Cuma ada saikung nang kada hakon itu Yamamah, Raja Yamamah. Nah, itu nang sarik benar juga. Raja Yamamah itu kata-kata itu. Raja Yamamah itu ngarannya Hauzah ibnu Malik. Ini Sulaid ibnu Amr nang dikirim Nabi. Jadi Nabi mengirim ada Yamamah ngarannya nilah dia. Iya kalau Yamamah itu mungkin subalah napa ngarannya Riyad. Itu Nabi mengirim surat. Lalu inya bepasan. Padahal kan ujarnya lawan Muhammad. Ujar Raja Yamamah ini tadi nang bangaran Hauzah ibnu Ali. Padahal kan lawan Muhammad, aku siap untuk masuk Islam. Empasannya bagus saja kalau lihat ini pemulaannya nih. Dengan syarat. Nah, ini nang bersyarat ini nang kaderame ini bahasan ini. Bila inya mati kena aku nang mengganti jadi nabi. Nah, itu. Dikiranya ini adalah alat untuk kekuasaan, menyabarakan agama ini untuk mencari kekuasaan. Nah ini nang salahnya toh. Itu Nabi kita langsung sarik ke Nabi. Ya Allah jar Nabi ini orang jahat. Berarti orang nang hendak mencari dunia, bener aja lawan agama. Nah, dan ini kada bujur. Allahumma kfini jar Nabi, ya Allah cukupkan aku daripada orang nang kaya ini, daripada orang jahat sekalinya. Nabi gitu aja Allahumma kfini, ya Allah selamatkan aku, artinya cukupkan aku daripada orang ini. Kayak itu aja 3 hari sesudah doa Nabi itu mati. Non gitu. Matilah siapa tadi Hauzah ibnu Ali Raja Yamamah. Nah lalu berikutnya pulang kita memasuki tahun ke-8. Nah ini sekadar mukadimah, insyaallah kayaknya minggu akan datang kayaknya kita sambung. Itu Nabi kita mempersiapkan pasukan dan kada pernah lagi pasukan dipersiapkan oleh Nabi sebesar ini. Yaitu Nabi kawa mengumpulkan sudah tentara sebanyak 3.000. Jadi kalau nang sebelum-sebelumnya kada pernah sampai kayak itu. Ini 3.000 asli tentara Rasulullah orang Islam. Menurut kita nang dahulu-dahulu ini paling banyak sudah kan, karena nang sebelum-sebelumnya itu ya misalnya aja nang terakhir di mana perang Nabi perang di mana tadi Khaybar, berapa jumlahnya? 1.400. Nang sebelumnya lagi kenapa? Perang Ahzab, perang Khandaq berapa? 3.000, tetapi orang munafik 1.500 bulikan. Ya kalau tinggal 1.500 saja. Bahkan nang 1.500 tinggal sekitar 300. Ya kalau lah dulu kisahnya itu tah. Di perang Uhud nang sebelumnya lagi berapa? 1.000 hingganya. Angka kayak itu aja tah. Ini kawan mengumpulkan 3.000 luar biasa. Cuma di sini di antara nang kada pernah terjadi. Nabi kita sesudah mengumpulkan, lalu ujar Nabi nang menjadi pemimpin, padahal ini karena seluruh sahabat-sahabat nang utama termasuk di situ Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, ini umpatan aja nih berataan tokoh-tokoh nang lain. Cuma ujar Nabi nang menjadi pemimpinnya Zaid bin Harithah.
Zaid bin Harithah ini anak angkat Nabi atau maula, artinya budak nang dimerdekakan Nabi. Zaid bin Harithah ujar Nabi kayaknya nang menjadi pemimpin, nang memegang bendera. Lalu ujar Nabi, apabila Zaid bin Harithah terbunuh, kan ini nang kada biasa Nabi berucap pada dahulu kayak itu tah, andai-andai kayak itu tah. Bilanya Zaid bin Harithah terbunuh, kayaknya digantikan oleh Ja'far bin Abi Thalib. Nah, ini Ja'far ini hanya raja ini datang dari Habasyah nang bertamu lawan Nabi di Khaybar semalam dah. Apabila Zaid bin Harithah terbunuh, ujar Nabi kayaknya bendera diambil oleh Ja'far bin Abi Thalib. Kemudian apabila Ja'far bin Abi Thalib terbunuh, ini bendera akan diambil pulang oleh Abdullah ibnu Rawaha. Abdullah ibnu Rawaha ini salah satu tadi daripada penyair Rasulullah, orang Ansar. Selain daripada Hasan bin Sabit, itu penyair Rasulullah juga. Jadi ada beberapa orang yang menjadi penyair. Hanya bahari hiburannya bersyair itu bang dan menyampaikan pesan-pesan melewati syair. Nah ini nang membela Rasulullah karena orang bahari kan kada ada TV ya kakak wah ini kada ada surat kabar macam-macam. Jadi satu-satunya media bahari itu melewati syair. Jadi orang nang menyerang Rasulullah melewati penyair orang kafir. Dan dibalasan daripada Rasulullah melewati penyair Rasulullah. Nah jadi seluruh pesan-pesan itu lewat syair. Ada wah ini kan jaka kita lewat internet jaka wah ini toh melewati Facebook, melewati apakah lagi itu baik nang menyerang atau nang membela kan nggak itu ini di dalam urusan dakwah nah ada bahari cuma lewat syair dan syair itu kan menjadi perhatian orang berataan. Ada ini kan karena banyak macam-macam jadi orang kada tapi perhatian sapalih melihat sapalih kada sapalih tahu sapalih kada. Disiapakan oleh Nabi tadi 3.000. Sesudah itu bubarai burikannya lagi. Imbas sudah diumumkan Nabi itu artinya kayaknya kita siap-siap ancagar hendak tulakan kah dan ini paling jauh benar ini perjalanannya lebih sebulan karena menuju pengaruhnya tadi negeri Syria bang, negeri Syam ini jauh benar. Kada paparakan berapa kali lipat Khaybar. Nah, jadi Khaybar aja sudah jauh benar kok. Itu jauh beberapa kali lipat lagi daripada Khaybar. Jadi amun memandang Khaybar, parak jadinya pada Khaybar itu sekitar 200 km daripada Madinah. Itu masih parak karena nang ini ribuan kilometer. Nah, jadi malah 5 kali lipat lebih daripada Khaybar. Jauh benar ini perjalanan Jakarta Surabaya. Orang 3.000 sekalinya kainana permasalahan apa ini satu kisah terbesar karena sekalinya Raja Gautah tadi dan dibantu oleh seluruh kerajaan-kerajaan yang di bawah Romawi orang-orang Arab jadi orang Arab tapi Nasrani ya agamanya Nasrani dan inilah pemulaan peperangan antara orang Islam melawan Nasrani itu menyiapkan 100.000 tadi Gautah tadi kan tantaranya 100.000 Heraklius itu membantu dengan 100.000 pulang. Jadi jumlahnya berapa? 200.000 berhadapan lawan orang Islam sebanyak 3.000. Coba hitung 3.000 melawan 200.000 parak 7 kali lipat. Ya kalau lah menyajakannya 3 kali 7 21 ya kalau lah ini 20 aja nih 3 lawan 20 parak 7 kali lipat. Luar biasa. Dan makanya tadi Nabi sudah mengingatkan berdahulu nih bahwa ini berat perjuangannya nih berat makanya biar Nabi nang memimpin pertama Zaid bin Harithah lalunya gugur Zaid bin Harithah kena mesti digantikan bendera disambut kena oleh Ja'far bin Abi Thalib bilanya Ja'far bin Abi Thalib gugur itu bendera dipegang oleh Abdullah ibnu Rawaha bahkan sambungannya lagi kena ujar Nabi apabila Abdullah ibnu Rawaha gugur ujar Nabi maka hendaklah bendera disambut oleh salah seorang daripada orang Islam. Ada bersambat lagi Nabi artinya siapa-siapa kayak pelang sambut aja lagi kayak itulah seterusnya. Nah, ini memberi isyarat aja bahwa cagar banyak nang gugur. Dan bahkan Abdullah ibnu Rawah ketika bulik dari masjid itu menuju ke rumah. Itu di tengah jalan bertemu lawan orang Yahudi. Jadi ada masih Yahudi di Madinah tuh nang mandangar berita itu tadi tah ujar Yahudi bujuran kah tadi Muhammad memandahkan kayak ini artinya ini anak cagar perang lawan orang Romawi nih. Di padahal bilanya kayaknya meninggal ini bujur Abdullah ibn Rawah dan ikam bujurkah salah satu daripada nang disebut Nabi aku nang terakhir nang ketiga
Tahulah ujar Yahudi maksud kata-kata Muhammad itu tahulah ikam. Nah, apa gerang ujar Abdullah bin Rawah. Maksudnya ikam dan 2 orang kawan ikam itu cagar mati. Itu aja sudah ringkasnya. Non kayak itu aja belak-belakan tah. Belaluan ubah aja moha Abdullah bin Rawah nih ubah. Belaluan nang mantok biasa-biasa aja belaluan pucat belaluan anu ya lalu bulik ke rumah. Mbah bulik ke rumah nangis. Nah, lalu nang bini melihat Abdullah ibn Rawah ini ada apa? Lalu berkisah aku tadi datang di masjid, Nabi mengumpulkan kami, menyuruh kami bersiap-siap entah isok atau isoknya kami hendak tulak jauh, perjalanan jauh dikirim Nabi. Dan tadi dipadahkan kayak ini kisahnya oleh Nabi dan di tengah jalan tadi aku bertamu lawan orang Yahudi dipadahkannya pulang kayak ini. Jadi ujar Nabi ini, jangan menyumpahkan Rasulullah. Kayak itu aja aman pian asa kada wani bapada aja badahulu mundur badahulu kada bapak bapada aja ulun kada sanggup wae Rasulullah kada wani ikam ni sarik sakalinya Abdullah bin Rawah sarik lawan bini ikam ni jangan mengira aku takutan mati aku ni bukan takutan masalah mati kada tapi kenapa maka pian menangis maka pucat nang kene kenapa nang pian pikirakan ana menang bini ini kesempatan pian artinya maju. Nah ujar Abdullah ibn Rawah nang aku jadi takutan tuh nang jadi aku menangis nang jadi maulah mengganggu hatiku tuh Rasulullah hanya saja membacakan ayat Al-Qur'an nang berbunyi wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiya. Di dalam di ayat itu tadi Allah memandahkan wa in minkum illa wariduha, tidak ada seorang pun dari kalian illa wariduha kecuali mesti melewati di atas neraka jahanam. Kita ini barataan mesti lalu di atas neraka jahanam. Summa nunajjil ladzina taqaw. Kemudian nang kami selamatkan sampai ke subarang cuma orang-orang nang takwa. Wa nadharu zalimina fiha jithiya, dan kami biarkan orang-orang zalim terjatuh dan merangkak karena di dalam neraka jahanam. Begugur tuh betingkaung kada kau berdiri lagi. Ujar Abdullah ibn Rawah, aku yakin bahwa kita ini aku ini pasti lalu di situ dan aku kada yakin apakah aku selamat karena kasubara. Jadi amun matinya nyata sudah aku ini cagar mati dan kada ada masalah mati itu cuma aku ini kawakah karena selamat itu nang dipikirkan ayat itu tadi. Nan kayak itu tuh. Padahal nang kata ini kan amun kayak kita orang nang nyata-nyata dijamin masuk surga sudah tah. Cuma satu pelajaran tadi tuh sahabat-sahabat tuh kayak itu tatap takutan. Jadi bahasa kita tuh aku ini nyata sudah amun di atas neraka jahanam nih nyata sudah melewati di situ cuma sampai ya kasubarang katakah karena nang sampai kasubarang itu cuma disebutkan Allah summa nunajjil ladzina taqaw, kecuali nang kami selamatkan kemudian nang kami selamatkan orang-orang nang takwa sementara aku ini bujurkah sudah takwa belumkah kada tahu lagi. Jadi itu istilahnya kata-katanya tuh kita ini amun masuk neraka nyata amun selamatnya kada tentu kan kayak itu bahasa ringkasnya tuh kayak itu aja. Amun melewati api itu nyata sudah artinya nyata lalu di neraka nih cuma kawakah menyubarang selamatkah kada. Itulah nang maulah tadi Abdullah ibn Rawah itu sedih. Ini satu pelajaran aja juga kesan kita nih kayak itu tuh jangan lang asa nyata surga sudah kan mesti ada walau dari satu sisi kita berharap wajib kita berharap tetapi dari satu sisi mesti ada takut karena orang-orang nang beriman orang-orang nang selamat itu adalah orang nang kada lepas daripada khauf dan raja. Jadi dari satu sisi ada kita berharap mudahan kita selamat tapi dari satu sisi tetap ada takutan. Dan inilah tadi nang dipersiapkan. Lalu bersiap-siap hendak melaksanakan perang berikutnya ini di awal tahun ke-8 Hijriah, yaitu perang nang terbesar di dalam sejarah Islam itu perang di akhir. Walaupun karena di dalam sejarah Islam banyak aja lagi perang nang ganal-ganal, cuma ini nang di masa kehidupan Rasulullah. Perang melawan orang kafir. Jadi dua peperangan ini aja lagi pertama tadi perang Mu'tah, sesudah ini kayaknya ada sebuting lagi peristiwa terakhir yang disebut Fathu Mekah. Itu nang besar-besarnya. Kemudian ada sebagai penutup kena perang Hunain. Ngaranna perang Hunain itu terakhir sama sekali sesudah Fathu Mekah sebelum Nabi kita bulik ke Madinah. Jadi masih ada beberapa kisah lagi nih sebelum selesai kisah Rasulullah cuman sudah parak karena Rasulullah itu wafat di tahun ke-10 atau kalau hitungan tahunnya sebenarnya di tahun ke-11 walaupun Nabi kita persis 10 tahun berada di Madinah cuma karena tahun pertama itu sudah bulan Maulid jadi setengah tahun aja tahun pertama jadi amun hitungan tahunnya tahun ke-11 Nabi kita wafat walaupun amun hitungan harinya jumlah harinya pas 10 tahun.
Jadi aman kita sudah memasuki tahun ke-8, berarti 8, 9, 10. Nah, sekitar 3 tahun aja lagi tah kehidupan Nabi kita. Wallahu a'lam. Insyaallah lah kita mengadakan haulan guru kita. Itu sudah rapat malam Sabtu tadi. Itu tanggal 11 Rajab. Jadi kalau di Sakumpul itu tanggal 6, nya tanggal 5 sabujudanya itu hari Ahad. Jadi kalau malam Seninnya di Sakumpul itu berarti masuk tanggal 6 sudah ya kalau lah. Jadi Ahad tanggal 5. Nah kita seminggu kurang lebih malam Sabtu. Jadi kita insya Allah belum pernah lagi mengerjakan malam. Cuma kekawanan banyak hendak mencoba kayak apa kita malam kita adakan juga kayak di Sakumpul. Nah mudah-mudahan cuma jadi dicoba kan Bapak. Kayaknya kita timbang-timbang berdasarkan pengalaman siang biasa kita malam biasa nang mana nang asah tanyaman. Jadi insya Allah untuk tahun ini kita malam Sabtu 11 Rajab. Jadi pengajian sore Jumat tetap aja, cuma bersambung ada bebulikan lagi. Nah, jadi imbah sampai maghrib kita karena kami di sini sebujurnya setiap malam Sabtu kita bermulutan. Nah, biasa aja sudah membaca maulid. Jadi kayaknya digantilah imbah tuntung maghrib, kayaknya kita membaca maulid, kemudian ditambah membaca apa artinya betahlil, baca yasin nyerlah. Itu aja. Nah, lalu kayaknya tuntung bisa bulikannya lagi kayak gitu. Jadi kadang landung benar juga kayak di Sakumpul juga sama aja. Nah, insyaallah malam Sabtu 11 Rajab bertepatan dengan 7 April 2017. Nah, lalu mulai hari ini sudah membuka apa ngarannya membuka sumbangan lah cilingan siapa hendak menyumbang silahkan. Termasuk nang hendak beakikah. Nah, itu bisa berhubungan lawan ibu ipah. Kalau kada salah 3,5 juta jasa ikong itu lawan sambal dan lain-lain. Cuma sama Pak boleh aja, siapa hendak aja, hendak menyumbang nang biasa aja, tasar aja, sukarela aja. Nah, insya Allah karena siapa Pak boleh aja dan kita ada dibebani harus banyak juga. Siapa Pak boleh kita tadi karena kita manfaatkanlah itu gasan hawalan walaupun kada sepenuhnya gasan ditukarakan makanan lah karena sebenarnya kita banyak keperluan gasan fasilitas macam-macam tak apalagi malam kemungkinan kita perlu karena banyak layar tancap. Layar tancap ngarannya TV nang kayu toh nang gono-gono karena kita beulah tah. Nah itu ya lumayan lah mungkin sekitar 3 jutaan sabuting tah. Jadi beberapa buting kayaknya kita nukar. Nah, jadi digunakan sapalih gasan. Cuma nang peralatan ini kan sekali aja nukarnya tahun dudinya kan perlu diulang lagi. Ya, cuma karena tahun ini yang tadi banyak nang kita perlukan termasuk kan kita beulah WC macam-macam sudah banyak juga kan nang tadahulu. Cuma kelihatannya terus bertambah. Nah, ulun tadi kan lah membacakan lagi sekalian lah jumlah donatur nah. Terakhir 4.000 nah sampai saat ini nah 4.038 orang kan ya kalau lebih sudah 4.000. Alhamdulillah. Jumlah duitnya bacaan juga. Pian bisa kena cari aja ngaran pian ada tak? Termasuk jumlah duit pian ada juga. Nomor 1 ngaran ulan. Di situ 1 sampai 8. Itu ulun lawan bini lawan anak-anak. Jadi beratan anak ulun 4 juga. Anak 5 Minanto Saikong nah, lawan bini jumlahnya berapa jadinya 8 lah nomor 1 sampai nomor 8 total jumlah sumbangan 2 juta aja 292 juta 768.000 nah gitu kan bilinya datang ke sini tinggal aja buka enak menyebasang cuma HP-nya nang baik bang lah nang bahari bener kada ada ananya Nokia nang bahari bener tuh kada kawa nang anang ada ananya internetnya ada wifi-nya. Jadi maksudnya ini kawan diperiksa kata ada pertanggungjawaban daripada panitia bahkan kayaknya mungkin ada laporan bulanan berapa per bulan kata. Nah, dan insyaallah itu kawan dilihat juga bangunannya. Nah, di belakang jadi pada saat inilah nang tanggung jawab kita pertama masjid. Jadi masjid ini sudah jadi tanggung jawab yayasan. Jadi sebagian kita gunakan untuk menuntungkan masjid. Dan kemudian ada tika. Jadi tika sudah masuk kita juga itu kita menambah belang tuh kan lihat aja tuh ada bangunan sekelas. Dan kemudian ini hanya tuntung mantap ya kalau lah. Kemudian di belakang situ di belakang nang disebut kapita itu di situ kita hendak sudah mulai baulah tihang naik sudah itu tah. Itu lumayan berapa itu ada
2 tingkat kena ada 6 kelas di atas, kemudian 2 buah asrama di bawah. Dan itu sudah mulai dibangun, dan itulah nang memerlukan banyak biaya. Dan cuma apabila ini kayak nang ada ini mengalir saban bulan nang kayak ini, insya Allah lancar aja seterusnya. Dan karena untuk tahun ini sudah masuk tahun ke-4, jadi artinya tahun ini kelas 4 sudah ibtidaiyah kita. Dan mulai kelas 4 ini sudah direncanakan karena asrama. Dan jadi 4, 5, 6 itu asrama. Dan kemudian karena bersambung aja ada sanawiyah, aliyah karena seterusnya tah. Nah, jadi ini untuk tahun-tahun ke depan kita akan terus membangun insyaallah. Dan ulun sendiri secara pribadi itu kadang mengharapkan mesti sampat melihat tuntung. Jadi biar aja karena tuntungnya tahun berapakah boleh. Jadi ulun kada sampat melihat juga karena umur habis mati, biar aja disambung oleh anak-anak kita, cucu-cucu kita. Yang penting kita memulai kan. Itu aja bagi ulun tuh yang penting memulai kan. Dan lalu selama ini kita semampu-mampu kita karena biar orang lain menarusakan. Nang penting karena sudah kita dikubur mengalir aja ke dalam kubur kan itu nang ianya kita kesan sanggup kita juga ya kalau lah kesan akhirat kada mesti kita harus melihat kayak kisah nang kita baca ini nah perjuangan Rasulullah kada sampat pensiun ya kana pensiun menikmati hasil kada kan masih dalam rangka napa peperangan belum tuntung. Dan bahkan nih kayaknya lah nih kisah di perang Mu'tah nang pertama itu gugur Zaid bin Harithah, itu di perang Mu'tah nang kedua itu dipersiapkan oleh Nabi anaknya Zaid ibn Harithah itu nang bangaran Usamah. Jadi Usamah itu diulah Nabi nang ujar ulun tadi umur 18 tahun itu hendak jadi pemimpin perang itu sebagai pengganti abahnya dahulu di Mu'tah nang pertama. Dan Usamah ini hanya sampai keluar Madinah, bertahan di luar Madinah 1 mat lalu mendengar Rasulullah wafat. Lalu bebulik jadi kada jadi kayaknya mbak sudah tuntung pemakaman Rasulullah hanya dikirim bahasa oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi artinya Nabi kada sempat tuntung lagi peperangan cuma dasar-dasarnya sudah kuat. Sahabat meneruskan aja lagi maka diteruskanlah perjuangan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, diteruskan oleh Sayyidina Umar kayak itu. Dan bahkan kita kalau kita perhatikan sejarah kita ini pelan yang kita gawenya ini kita menyambung benar aja juga yang sudah dimulaikan oleh guru kita. Dan insyaallah kita berharap mudah-mudahan karena ditarusakan pulang oleh anak-anak cucu kita kayak itu. Jadi kita merupakan bagian yang yang penting tercatat kita bagian daripada orang-orang nang berjuang untuk memajukan agama Islam. Dan walau kada dicatat sejarah kada apa-apa, nang penting rakib atib mencatat. Kada ada tercatat di buku di mana di buku sejarah ngaran kita nih kada tertulis, ada apa-apa, biar aja nang ada manakibnya guru kita aja ulun kan kada perlu diulahkan manakib juga. Nang penting kene kita di situ tak kumpulan lawan sidin kita. Nang kayak ini, kita bakumpulan di sini, di situ bakumpulan pulang, tapi nyaman sudah ada di sini. Sapaleh ada nang sakit parut, ada nang sakit gigi, ada nang macam-macam lah. Ada nang macam-macam permasalahan yang Allah sudah dikubur, kan ada masalah lagi, raminya aja lagi. Kan itu nang diharapkan tuh rami lawan guru, rami lawan bubuhan wali-wali Allah nang lain, dan bahkan rami lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakasih kita. Nang saban minggu kita baca akan kisahnya. Namanya di dalam kubur kena langsung aja bertakun lawan Rasulullah kisahnya nang lebih tepat tuh karena banyak salah-salah juga kisah ulun nah sapalih ingat sapalih kada kayaknya mudah-mudahan kita tak kumpul lawan Rasulullah nyamannya kena Nabi langsung nang mengisahkan kehidupan sidin tuh luar biasa raminya kada muyak-muyak kada karasaan kita dudukan di dalam kubur tahu-tahu kiamat lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Umumnya hari kiamat tuh imbah ditiup tarumpet kita tuh merasa seakan-akan hidup di dalam dunia plus di dalam kubur sampai hari kiamat itu cuma saisukan bahasa kita atau sakamarianan kada seharian kada seakan-akan kita hidup 1 mat benar. Ih 1 matnya lah tahu-tahu kiamat sudah. Dan padahal seumur hidup kita ditambah seumur hidup di dalam kubur. Dan sakalnya rasa 1 mat aja. لقضاء الحاجات إلى حضرة النبي والبيت الكرام الفاتحة.